2 flynedd a hanner yn ôl, rhoddodd pobl Caerdydd eich ffydd yn ni yn yr etholiadau lleol i redeg y ddinas hon ar eich rhan. Yn fuan wedyn ni, dyma ni'n cyhoeddi y ddogfen hon, Uchelgais Prifddinas, oedd yn nodi sut y byddwn ni'n cyflawni uchelgeisiau fy ngweinyddiaeth ar gyfer Caerdydd. Heddi, rydyn ni'n adolygu'r hyn rydyn ni wedi gyflawni hyd yn hyn, gan wneud yn siŵr bod yr hyn rydyn ni yn ei wneud yn iawn a gosod rhai cerrig milltir newydd heriol hefyd. Nawr mae rhywun, sy'n aml wedi bod yn gwylio gormod y fideos gan Prif Weinidog Gazela Newydd, wedi gosod yr heri mi o grynhoi popeth ni wedi gyflawni hyd yn hyn mewn 2 funud. Fydd i ddim yn hawdd i ffitio popeth i fewn ni wedi wneud, ond fe geisiau'n ngorau. Bant ni. Addysg i ddechrau, sydd wedi bod yn brif flaenoriaeth i ni oherwydd bod ni'n gweld addysg dda fel tocyn i swyddi da a'r ffordd fwyaf sicr allan o glodi. Ni wedi cytuno i fusoddi cyfanswm o 450 o filiynau yn ysgolion, fusoddiad addysg fwyaf erioed yng Nghymru. Rydyn ni wedi adeiladu 8 ysgol newydd ac rydyn ni'n adeiladu neu'n adnewyddu 10 arall. Wedi costio'n llawn, wedi ariannu'n llawn a'i gyflawni'n llawn erbyn 2024. Rydyn ni hefyd wedi gwella'r canlyniadau addysg bob blwyddyn, gyda dysgwyr yng Nghaerdydd bellach yn cyflawni ymhell uwchlaw cyfartaledd Cymru. Mae gan Gaerdydd bellach yn nifer fwyaf wedi cael erioed o ysgolion sydd ar sgôr gwyrdd. Ac ni wedi lansio gweledigaeth 10 mlynedd newydd ar gyfer dysgu yng Nghaerdydd, mwyn sicrhau bod ein holl bobl ifanc ni yn dod yn ddinasyddion byd-eang llwyddiannus a chyfrifol. O fewn yr ysgolion ni wedi adeiladu, mae yna 400 o leoedd Cymraeg newydd, fel y bydd y iaith yn parhau i ffynnu yn y dyfodol, ac ni hefyd wedi lansio strategaeth Caerdydd ddwyieithog i gynyddu'r nifer o siaradwyr y Gymraeg a'r cyfleoedd i Gymraeg yng Nghaerdydd. Wi newydd sôn am swyddi da. Mae 20,000 o swyddi newydd wedi creu yng Nghaerdydd yn y 2 flynedd diwethaf. Ni'n sicrhau bod economi Caerdydd yn tanio gan gyflawni dros Gymru. Rydyn ni am i bobl o bob cefndir bachu'r swyddi yna, a dyna pam y creuwyd a ddewir Caerdydd. Rydyn ni wedi cyfrestru dros 200 o fusnesau ers 2017, rydyn ni'n cysylltu'r cyfleoedd mae nhw'n ei cynnig yn uniongyrchol gyda ysgolion. Mae gen i hefyd strategaeth economaidd fydd yn helpu sbardino'r gwaith o greu swyddi newydd ym mhob cwr o'r ddinas. Dim ond rhan yw hyn o raglen gynhwysfawr sy'n rydyn ni wedi rhoi ar waith i fyny'r afel ac anghydraddoldeb. Fe gaethon ni'n cyroni yn bencawpwyr cyflog byw i Gymru 2 flynedd yn ôl am ein gwaith yn hyrwyddo cyflog teg, ac ers hynny ni bellach yw'r brifddinas cyflog byw gyntaf yn y Deyrnas Unedig. Mae dros holl gyflogwyr byw Cymru nawr wedi lleoli yng Nghaerdydd, ac os ydych chi'n fusnes bach sydd eisiau talu'r cyflog byw go iawn, cysylltwch â ni, byddwn ni'n helpu chi i wireddu hynny. Ysgolion da, swyddi da, ond ni hefyd yn gwybod bod pobl yn ysu gael tai da. Felly, ni wedi dechrau ar y raglen adeiladu tai cyngor, un o'r rhai mwyaf yngweddi'r Prydain. 2,000 o gartrefi, y 1,000 cyntaf yn barod erbyn 2022, gyda 185 eisoes wedi cael eu hallweddu i'w cartrefi. Ac ar ben hynny, drwy bartneriaeth tai cymdeithasol, rydyn ni'n mynd i ddarparu 6,500 o gartrefi fforddiadwy ychwanegol erbyn 2026. Nawr mae lot o waith adeiladu yn digwydd yng Nghaerdydd ar hyn o bryd. Dwi'n falch felly mae ni un o'r dinasoedd gorau sy'n perfformio o'r yn y Deyrnas Unedig am sicrhau cyfraniadau i'r tai fforddiadwy hynny, gan helpu rhai sydd wedi cael eu prisio allan o'r farchnad. Gwyddom fod ffigurau digartrefedd yn genedlaethol wedi bod yn cynyddu bob blwyddyn ers 2010. I gefnogi'r digartref, rydyn ni'n defnyddio dulliau arloesol fel tai yn gyntaf. Mae'n tîm allgymorth ni mas ym mhob tywydd, 7 diwrnod yr wythnos, ac wedi helpu dros 304 o rai sy'n cysgu'r stryd mewn i gartrefedd ers Ebrill 2018. Yn helpu nhw i roi bywydau yn ôl ar y tywydd iawn. A'r nifer o bobl sydd bellach yn cysgu'r ystrydoedd yng Nghaerdydd, wel maen nhw ar isaf maen nhw wedi bod ers 6 mlynedd. Nawr, wrth i Gaerdydd dyfu, rydyn ni'n gwybod bod angen trwsio asesiad drafnidiaeth. Rydyn ni wedi lansio cynlluniau trafnidiaeth mawr sy'n cynnwys 2 linell tramiau newydd fydd yn croesi'r ddinas yn gyfan gwbl. Buddsoddiad o 20 miliwn mewn i lwybrau beicio a chydweithio gyda ysgolion i hyrwyddio teithio llesol. Ac am yr orsaf fysus, wel, mae gwaith adeiladu ar y gweill o'r diwedd. Hallelujah! Yn bendar sef i ddim amser esbonio'r holl heriau sydd ynghlwm â hynny, ond credwch chi fi, gallai sicrhau chi rydyn ni'n gwneud popeth yn ein pŵer ni i gael yr orsaf wedi agor cyn gyntaf y ffosibl. Ac ar ôl gwneud hynny, rydyn ni hefyd wedi sicrhau'r cyllideb 200 miliwn o ffynhonnellau amrywiol i ail-ddatblygu gorsaf drenau Caerdydd canolog. Na'r newid hinsawdd yw'r pwnc pwysicaf yn hoes ni. Rydyn ni wedi datgan ar gyfwng hinsawdd, ond beth sydd tu ôl i hynny? Wel, rydyn ni wedi dechrau adeiladu fferm solar 9 megawatts.
Rydyn ni'n ôl-ffitio 1,500 o gartrefi gyda phethau yn ei effeithiol, a rydyn ni wedi plannu dros 8,000 o goed. Rydyn ni hefyd wedi cytuno i ddargyfeirio yn cronfa bensiwn i ffwrdd o danwyddau ffosil. Rydyn ni wedi archwilio cynllun gwresogi ardal, a rydyn ni'n canolbwyntio ar algylchu 75% y holl wastraff y ddinas. Ac mae gwir angen eich help chi arno ni i wneud hynny ddigwydd. Felly, rydyn ni'n gwneud rhai pethau gwych iawn i fyny'r afel a newid hinsawdd, a byddwn ni'n cyhoeddi strategaeth hinsawdd newydd yn y Gwanwyn i danio'r chwyldro gwyrdd yn y ddinas. Ymlaen i waith cymunedol, ni yn gweithio gyda'r heddlu ac elusennau lleol i fyny'r afel a materion diogelwch cymunedol pwysig fel troseddau ar chyllyll, llinellau siriol a radicoleiddio. Rydyn ni hefyd wedi brethoddi bron 9 miliwn yn creu hybiau cymunedol ar draws y ddinas mwyn cysylltu yn cymunedau yn well gyda'r gwasanaethau maen nhw eu hangen fwyaf. Rydyn ni wedi newid yn gwasanaethau cymdeithasol yn radical i bryd nhw'n lawer haws i bobl eu defnyddio. Fis Ebrill diwetha, dyma ni'n lansio y porth i deuluoedd, pwynt cyswllt cyntaf, sydd eisoes wedi cynghori dros 5,000 o bobl am yr holl wasanaethau cymdeithasol sydd ganddo ni. Ac rydyn ni'n gweithio gyda'r gwasanaeth iechyd i helpu pobl hŷn i fyw bywydau iach, hapus a chysylltiedig yn eu cartrefi eu hunain. Felly, rydyn ni'n cynnig gwasanaethau gwych i bobl Caerdydd. Beth am y ddinas eu hunain? Wel, rydyn ni wedi sicrhau dyfodol y theatr newydd o bod modd ei mwynhau am genedlaethau i ddod. Rydyn ni wedi achub Street Womanby a dod yn ddinas gerdd gyntaf y Deyrnas Unedig. Ac rydyn ni wedi creu bwrdd cerddoriaeth i gefnogi'r diwydiant cerddoriaeth lleol ac i ddatblygu gwyl gerddorol flynyddol fawr yng Nghaerdydd. Mis Awst 2018, cynhalwyd yr Eisteddfod Genedlaethol agored gyntaf y Mae Cyngor a ddenodd dros 500,000 ymwelwyr. Rydyn ni hefyd wedi helpu i y ddinas i ddathlu pethau anhygoel ym myd chwaraeon yn ystod y 2 blynedd diwetha, gan gynnwys y Gamp Lawn, dyrchafiad, y Bluebirds, Huw Thomas yn ennill y Tour de France, llawer mwy o'r pethau hynna i ddod gobeithio. Yn ola, rydyn ni hefyd wedi gweithio'n galed i wneud yn siŵr ein bod yn dal i wneud y gwaith caib ar hawl sylfaenol. Rydyn ni'n gwneud 1.6 miliwn o gasgliadau bin gwastraff bob mis. Os ych chi'n gwylio'r clip yma ac yn gweld flight tipping, reportiwch heini. Rydyn ni'n glanhau 99% o'r heini o fewn 5 diwrnod. Ac yn y cyfanser, mae parciau yn dinas ni, y perlen y goron dwi'n credu, bellach wedi cael 12 banner werdd o ran rhagoriaeth, sydd dwi'n credu yn record. Felly dyw 2 funud ddim yn agos at ddigon amser i fi'n troi popeth ni wedi cyflawni, ond dwi'n gobeithio bod yn rhoi tamed bas tafod i chi o'r hyn wedi gyflawni a'n uchelgais ni i'r dyfodol. Mae wedi bod yn ymdrech aruthrol hyd yn hyn, a dasg nawr i fi gadw'r ymdrech yna i fynd. Diolch yn fawr.